Амар менди эргим көрүүчүлөр. Токун базы жалаогун алжым базы. Алексей Жыргалоо аттуу Кызылдын Мурон Жыйын коллежинин баш кызы. Композиторлор кечигүүнүн кечигүүнү. База тубада база бир баян оюнчусунун артизмындан жалаогун үчүн. Оң аты болсо Монгуш Томас Коңзайолович. Бүгүн жетип келгендерди шүгүрүм. Яслерде жалаганага тешүп өрүп кеттим. Бул мындай айтырып барам бир дубарында Урон Чүйүл талазында айтырлар айтырып болор мисалге. Оң соңунда Ботанганын амы хууда Ботанганын кая төртүнген кая өрүн кирип жүгө бомды оюн айылга ойноп тур баяны кая өрүн алганын бойтайтын салыр мен. Жанында Коңзайолович мындай айтырып барды дубарында. Силер шап омунды баяны озамайм колжо экипилер мен Урон Чүйүлдүн болуп турбу амки күнүн базанын төгүзүнчө кирип турарлар болгон силер янсы бирөө артисттер актерлор болгош көжүмчүлөр багады бүгүлө ботуба тубанын арасында ойноп туруп театрдан эгелештиң доюл колледж де жон тоба төптөн эч тутат десе багады ойноп туралар болгон силер да энди болгондан бо мындай шак бо ойнар келесилерди кайжан ойнобой келесиңер мен ам бир дугаар баян деп бо көгүжүмдү болса кара чачымда алты жети кардам деп бир дугаар ойнобой келемин ал болсам пашымга атчам Монгуш Коңзайолович бир тоо жеш боту болсам бот тускайлам жаар ойнаа турган деже атчамдын баянын ойноп өскөнүмдү турганмын он жоорту ам ортомак школага сургуулдап жораш болсо желдеп отум туш тусунда ойноп жораш школаны тогуз качтың ам эң кол сонургарын күзөлүм Урон Чүйүл телебейинге болсам өрөнүп алып дештиң биздин жаңгы кызылдын Алексей Бокташ Жыргалоо Урон Чүйүл училищесинге болсам бу эдер хажак баян салбырынга болсо тужаап киргечтиң аа өрөнүп турган жылдарымда болсам эми 4 жылдарда, 5 жылдарда болсам жан эң мындай ойноп эгелен үйөлөрүм турган ал болсо бир дугаар мен ам үдөн эң улуу артисим болсо Сирин Хералол Сергеевичтер Тува Республиканын культурасынын алдардык алжыкчысы Тува культуранын коочуну артист Акыжоран ал болсам Алексей Боктаевич Жыргалоо Ростислав Токуролович Кенденбил Сая Мынмырович Бүрбес угарынын бижээн ырларын күйсөтүп жүрөн арасы ал бир дугаар үдөбө келген артизм ал ону болсам мен баардык 5-6-7 жыл үдөп койгонмун оң соңунда үдөбө келген артизм болсам биздин тоба театр Урон Чүйүлдүн эң тергиндердин тергини Россия Федерациясынын болгош тоба республиканын козулуштун артизи тоба республиканын күрүнө шаңнанын лауреаты лүндүк бийликти ошолун ал оң соңду үйдөн артисттерим дээр болсам ДТКГВ Россия Федерациясынын болсам алтардык артисти тобанын улустун артисти Александр Халарбаев Салжак тээштин базадол театрда биздин сурагдык артистибиз угубабыз болсо Ансат Сошилтошиевна булар тобанын алтардык артисти болсо Эльвира Торчиевна Токколак тээштин үйдөн артисттерим болсам жок театрда болсо Виктор Шокжабошкоголд арттык театр артисттердин бодумдун ажылдап турар Урон Чүйүл коллежинин болсо сургуулдарын тээштин каады сценага ойноп үйдөп жараан артисттерим санаар болсо да көбөйт андай болсо эмдери келбек көбөйүп болуп турашы о мындай айтыры бар эми Коңзайолович кажан шапо эдер хажык деле болгойсуз да анда болсо эдер хажыкты нар төмөн эле өрөнүп ниете өрдүгү жеңе болсо өрөнүп кире эле болгой ал болсо биздин колледжге тоосканда болгойсуз да ээ мындай болчу да ээ мен бу эдер хажак салбырын болсо 4 жыл болсо өрөнгөнмүн башкым болсо Россия Федерациясынын болуш тоба республиканын культурасынын алдардык алжакчысы сурагдык баянист Оскин Александр Павлович деген башкынын болсо тутпугасы эле болсо 4 жылдын үүрүндө болсо бу эртемге өрөнгөнмүн
Уун суунда үчилишэн тоосган суунда дээдэ өөрөлдгөл жайн боза геймарава хорын гүрүнэнэн музыка институтунга эртэмэн болза артист баян күшэрэгчэсэ дэп мэдэн мэргэжилдэ болза болза төрчл өрэнгэ ман досент профессор боза Сергей Николаевич Федин дээр улу гүндэн мэргэн уганыр басыга болза улаштыр өрэнгэ ман олам мөрэнэд жоран юларым алыр болза Таккан арын делегай классикасы Бах, Моцарт, Бетховен, орыс классиктер, он бо Европа жұттарының композитор болғаш, біздің баянғы, чингіна баян хөгжімінгі бізен орыс композиторларының Амды Шендарев, Чайкин, Московский дейстің, оларның бозы баянға бізен жоғалдарын, ол деді өретгіз жерінгі өлеп жоран, өлемді ойнап жорамын. Олам нийтиси биле тос 10 жыл өрөнгөн эм болду. 10 жыл анда болсо поэдери көзүн азам 10 жыл ишти кызы өрөнгөн жиздер. Ажыл алар тыкка берген арын уран жүйгө азам по хересел база эң берген арын хереселдин брезинде камажырлы болгон. Инде эле. Ия по хересел көзүн болсам ада жуурда айынын көргөн көзүмдөр баян калмашка болсам дайын чагы кичип жоран үйөлөрдө болсо орус солдаттар аны ойноп турган Бодаган харын бир хөгжимдэр сынавламеттен 4-5 шакта болса туруп алгачтын жар өөрөнүп турган биз онам Жаңгыс Баяны 3-4 сургуул болзам арасында сүмөлөшүп алгачтын кижи бүрүсү нишак берип бар аны ойнар нишак болба эмнес ойнар мындай кежеге жетер болсам жар ойнар 2-10 жагай хөгжим турбам каяда ойноп болор пианист кижи болсам фортепианоны бир бар орак жерген бир Хоуға малжындарыр қонзетіндер дем спортап бәрінам хоуы жүресі өлттеребіз. Баяның екі жүйлем оны чүкті болғаш болғаш, даға шатқа қая да ойнап олыр, дайға тасқылға да. Е, оғыз екі дір. Оғыз екі. Е, әнді оғандан қая да ойнап олыр деп, болтарымар жоғалап тұр шездер, Қанзай Олыш. Мандың айтыр бол Қанзай Олыш. Мен ап онжы екі білір бен ам, Уран жүйлдің артистері болса, Мянзы өлі көзімді ойнақшылар болса, аңқы концерт чөлүнгө азы аңкы жерлерге школалардын аңкы клубтарга болгочтун янзы бир театрларга ойнарлы болгой. Мындай айтырып баран, чи азан хөктү да болурла ян. Мен болсо гончуйдун жары эскеп чөрөрүн ба, ыражы да, көзүмчү да бир көзүмчү да база. Мында бир ол ойнап тоглар, ажы бул орус да бужалар ресторана болгоч клубтарынды бол устар хөглөйсөзү. Силерни чалаадыр ба, Азы сілер нағар ботанар барысқа басты сілер бе? Үргілді толғақ бер амылан ғия бежен алдан жедан қардығам назыдап қырый берген хоғошчанар толғар жүгі дізам оларның аныяқ жашқы шағанда болсам едар қаршақ болсам біздің ұран жүйілдерлігі еңгі осатқа нептеренгі тұрған мен ам қолды жүгілі бодымның аймақ төгім төргіл төрелім жаларға пар бойна дейден басқа өске мұндың байырлардар қолды ойнамас мен Чүлі жамдықта ғана мұлу жон таныш көріштің тіле білі толғақ берге марғашақ барғаш кежі сеткілін қоңдадық мән жақ тілерге барып ойнап бейдір бін жон боттары келгіш дарылашы бе жамдықта ған тіле бар бір арасы білі бұл композиторның арасын сонырға алыш бұл сайы бұл бенің бозам тамжет салғын Алексей Чырғалы олдың бозы жымжақ салғын дейін көйбірлігі боттарының күзелін бозы мейлер едік бергенмен барғаш ойнап берімді көтір бін. Оған сонда базы премін деп айтырық бар, Қанзай Олыш. Мен ам сұрақ ұлыстың жұға сөзілі тыңдап жоруырым ба, біздің қоңырай да ішінде базы, сам өскілігі республикада да сенден қонжу екі білір, ұран жүйіл таласында. Тавада әңі ағар өттікті едір қаржық сілерді дер ол шын бе? Жоқ, шын амды дағызы жосылу ең ағар өттікті едір қаржық бо сілерінің ашылдап тұрары Виктор Шоқжа өскегі олатты Таваның қозам Национал театрында ол Александр Саян үшілаптан Тава сесенің құлдурасының алдады ғашылдақтысы ол композиторының баяғаны емін әттір аңғы өті болсам ду попистин төрен тоосту чок көгүшүмдүр. Олам 4-тен 3 жыл, 1904-тен 3 жылды Италиян Фирочи дер фирманын болсы бүтүрүп түндүргөн эдер каржа онам ол алаптан композитор болса 1905-жен бодак бургада 1905-жен алдан 7 жылда 80 жылда барык жупталгасын
Амдырып жуттак байган өлчөлдүк жутталгасынын барык шуктуу ол жылдарында 5 жыл ойнок болгон баяндыр. Ам ол эң ар жуттактык баян отур болуп окудат 1904 жылдан турган дээрге. Ол ам такка үнөрүк эттир. Мен ол баяны будум ойнар аз кежиктик болгон кедир мен. Бо силердин көгөлатты театрынын утуктулгасы Станислав Николаевич Ирин таманын устун артист Дилена ол баян үрөлүк багын турган баян үрөлүк баркы биздин колдошто болса улуу уран мерген холдун мастер Иван Антонович Якин ам ол Якин болсам ол баяны септеп берген киже септеп бер ол баянын эң битиге тааныштыргасын үрөлгөн соңунда ол баяны кылган соңунда битиге тааныштыргасын ойнаган таба баянис кижи мен ол менен улуу аз кежи мен ону барып тени карынга ойноп турунда көргөн мен тыңнаган мен ошондо ам чере жазыргашкан жары чогулап көрдөн амки эдеп амки эдин болсо баса бир ар баяны силерде барла болгон бар ам өртөй кайгыра болуп болот ол ам 600 азыр муңдуңдур ал ама камере салап болор дейбиз иә ол ам жаслерге чугалып орган баян батур Александр Лаптагнын ол баянын ам жар бири эмес мындык делеге деген салыр болсо 700-800 миң бар ам бир үжен азыр 4 азыр чарттык 5 жыл эптер болсо ам ол ам сая өттөктө ажеп этин оштак болсо миллион десек мынтик болсо мынтик ар өтөктө мынтик эдер каржык беле өртөй шолу эмес эдер каржыктын ылгалы чүү болуп турат оң ам ылгалдары аңкы ал ам эдер каржыктын тургузуунда негелеш үн тургузуу көм таласы беле чийик таласы беле кол ачаканда үн таласынын беле ылгалы аңкы дейм бөдүн баян аркан ам үн таласы беле мынтик ам бичи шыгырак баян үн таласы беле чуга десе үн өскөттир аңкы күн өскөттир орусста муну регистр дээр ол таласы беле калды урам шыгырак ар өттөктүг бүйтбейтер мир ако деп бүтүлгөн фабрикаларын үндүргөн ал эдер каржыктары анда болсо конзаело чачанар ам конзаел болсо база уран чүйүлдүн база колештин база мындай чүйлеше искусство турган эле уран чүйүл ол башкылап айылдап турган ба азыр чүйнө кылып турган жок менин атчам ана бото аму кууда ана сонургаар ай беле бото болсам жар ойноп журан баянийски жолам чуда баян эмес кармошкага базатка шыгырап турган жаш мен ам ол атчамдын согун изеп он атчамдын тыңмасы турган сурагды боп борбары дерарыны бижен россия федерациясынын баштаба республиканын культурасынын алдардык алчакчысы анатолий мижитович эчмонкуш ол мени эң бирди каарыны өрөткөн акым болдур ол менин атчамдын катүрен тыңмасы композитор анатолий монкуш ол акымдан дыкка көбөй бу уран чүйүл делегейинин болсо мынтик адырларын болсо он сонургап он өрөнгөмүн он нидыгар башкан болсо сергей бүрбатты күлүнө шаңдын аряды сурагды таба композитор бегиси каадыр ол турган ол бегиси каадыр ол мени чуда бу эдер каржак ойнар уран чүйүл музыка эмес хептенир таласы беле такка кой мени ынтик чүйүлдөргө өрөткөн уран чүйүл айылдакчысы кижи кантип канжар алдынан иштикке делегей кантип болор угаан мээм эдерин таласы беле ам боюда болсо ол акыларым болсам төрө аралжып болсо таалал болгон биздин арабызда жок жаса да уларынын ол мээ айтып берген өөрөдүй уларынын ам жагып сургап журан ол өөрөдүктерин болсо мен ам бодум сеткилимдин бо жүрөгүмдүн көрсүндө шыкжап жорур мен канжар хептенириндин негелештиң чоң беле канжар нийтилерге бодуң ам канжар алдынарында негелеш такка эки чүйүлдөргө болсам алар мени өрөткөн бегиси каадыр бол деген бодок боргордон ссрнин устун артисти таба классиканын үндөшлекчиси жаргалуу алексей боктаевичтин болсо өрөнчүсү жоран ам ол алексей боктаевич болсо мынтик турган ол киши мынтик турган деш башкысында нам көрүп алган чүйүлдөрдүн ол композитор бегиси каадыр бол болсо мээ тамжытып жар айтып сургап такка эки чүйүлдөргө болсо менин жар өрөткөн машыкларым ол ой мынтик конзаевич амкиндин аняктарын да ойноп алчу болуш керек менчи я була келген ажыларга аняктар да ойнойт деп салышын сен нам база деме аняктарды база бирээсиң хам ажырлы болосун шапо эдер каржыкты сен нам уран чүйүлдө каяда ойноп жүрүрсүн амкиндин аняктары бу янзы бир эстрада болгош янзы бир мынтик ол ажы оларга сайзыраңгы
хөвжүлдэ л ойнап чөрүүлдэ л байгаа. Орлаар да зарлаа чөрөөр. Казан цен бом мондай эдэр хаажиг лоньянга олар боз мондай айтэр салай бэст бэ. А за болмын таргас хэтгэлэн бодолонд анжилсан чөрөөр бодол бар байж эдэрге озом бовоза эдэр хаажиг тэр шаандахгүй бүлэстэн ойнап чөрөөр жүз мен аняк гэж ойнап чөрөөр бэ. А баяна та мени андай гişagnyn giisen deb jaa bodo yerbes debende bodolun bar ba basin sinde anyaq de ya mana bodum mala bla khapten anyaq yemde o zaman hajdap chorur gider ben bo atrik bolsa kontuk solun atrik amgu yenin bo yenin shagnyn ayi bla bistin uran julus takka sajsarap bedik bedik jadalar ju nu orar bol kontuk örüş gün örüş gudur уран жуйлашыл тақчызы ұры күйсәдікчіләрі кеші бүрісі бот тұсқайлан тілескені шөпті чон қысып жоруыр ол біздің өрінчі байдалы ұс ол тұрттауал кеші жәлі ұрыға шаң-шаңды нынақ жоран өске бұриат қақас біздің қоза хелбе саян сынларында жұптап жоруыр Азия жоңларында болса тұвалар еңіне ұрашы жон бізді тұвалар болғай біз ам үндік даға ұзыға мен біз сағыс еткіліміне дүүрі әдіп жоғыр бір айттырық бар. Уран жүйіл бұл ұлам ғия ұры күйсетілгесінің уран жүйілінің болса сайыздыралыдыққа белік жадада келген үндік даға ұзы бұл аңе қырағашылар ам жажы дәуес аппарғанаған қонзет, ойын тоғыла, ұлы ұлан ғия суғам көрікчілер шығыр толған залға ұрлап тұрғаш болса Бұлысовқа дегімді жүйіл асыңдар ол қонжу қоңымдан жыған жүға десе. Өнін өтіні барлар да болдың. Иә, олам барғаштың олам орыстап болсам звука запис үн бі жетілгесінгі барғаш ұрлақ баш ол үнін болсам амғу үйенің бұл техникасы компьютер біле чарашта астың ам ұрлаптар ол чон мен көліп тұрар боран бір таласында. Ам біс болса көргеден мен ам ол ұлу аққыларым болса қадығын қам жарғады, ажылдап жораш болса, бұдың бұл сұлды қарам, бүтті құламды тыңнап тұрам едір. Чон мегелемін жораған ана, қөзімділер жүгәдесі бұдың ұран күйілін шын сеткіліндән күнінген болдыр, оны бодап жорыр бодалдарын үзел бодал. Оны көрістерге түріге көргізер болдыр. Ия, қортап бе ана баян таварыштыр, күні жұғалақ саған сәл, ол көгжім таварыштыр, залды орқын көріпчілерге үзел бодалын көгжім делігі таварыштыр болса, дамжадып тұрғандығы аған. Ам Лусовқа деп жақан қоңыздан жығылады мен ам бодым. Яче, анжан баштыңды ділеем бар қонзай өші. Біздің бұл ақ өк өкранның көршілеріңге шап бойдар қажықты ойна перін ділеп тұрыс. Thank you.
Жеттерді Манзай Олайш, толғандыр, чүйді-чүйдер бұр. Кезінің аялғазы, кезінің ойнап жүру, көкжімі, кезінің егер қаржы, чүйді сәткілінді нөрді оғай. Менде басыма сәткілінді тұққала бүгін жеткіліңерге, тұққала өріп түрбен. Менде анаш әргім көрісілер таразында, чон аразында кежетеп, тамшыдылға басты, ұлаштыр базай көрісіліп біз. Бүгін байырлық чон.